On. Halo, assalamualaikum, sanak penggemar semuanya. Ya, kita sekarang lagi di Batusangkar dan kita mau review. Makan, review apa nih? Lemang tepai. Ya, lemang tepai. Lemang tepai itu apa? Lamang yang dikasih tapai. Lamang tu terbuat dari apa? Dari beras ketan. Sapulik putiah. Ya. Ado sapulik merah, ado sapulik hitam. Sapulik hitam, beras ketan putih ya. Nah, kini ko tapeknyo di jalan, ko Simpang Manunggal. Di Simpang Manunggal Batusangkar. Jalan Sudirman, KM 5 Manunggal. Ya, tu. Ya, tapi urang nyebut ko Simpang Manunggal. Oh, Simpang Manunggal. Ya. Penasaran? Penasaran? Nah, awak nak penasaran dah. Awak pernah cubo dulu. Di siko yo? Ndak. Ndak kan? Padang. Awak pernah aja cubo mah di Marimba. Tapi kecek urang di Batusangkar ko salah satu, apo yang rekomendasi di siko ko lamangnyo lah, karena lamangnyo kecek urang di siko ko lamak. Nah, penasaran, makonyo awak ingin cubo di Batusangkar, baa raso lamang tapai di Batusangkar. Kita review lamang tapai. Yuk, gas. Ya. Coba. Lamang tapai duo porsi, Pak. Gitu. Apo lah? Apo sih macam lamang tapai itu, Pak? Oh, lamang tapai awak mambuek lamang sapulik putiah sajo. Lamang kaum. Sapulik putiah emang khasnyo di Limo Kaum di itu, Pak? Berarti ndak ado yang sapulik merah, ndak ado ya, Pak? Ndak. Yang khas Limo Kaum sapulik putiah. Oh, gitu. Oh, khas Limo Kaum tu sapulik putiah. Jadi khas Limo Kaum tu emang sapulik putiah, ndak ado yang lain doh. Baik pisang atau yang lain tu ndak ado ya, Pak? Oh, yang khasnyo putiah, tapi ado juo urang mambuek yang lain. Oh. Itu tergantung pesanan. Oke. Oh, berarti kalau urang masan bisa, Pak? Bisa. Oh, gitu. Kalau urang masan kama tu, Pak? Bisa. Ado nomor HP, Pak? Nomor HP ado. Oh, iya. Beko dimasuakan di bawah nomor HP ya. Mak Cilik ko apak sendiri? Oh, gitu. Alah bara lamo, Pak? Di 9 tahun. Alah 9 tahun dah. Asli Sangka, Pak? Asli. Oh, asli Sangka. Awal 2013 yang ni. Oh. Awal 2013. Alah di siko ado di tampek lain? Di siko sajo. Di siko sajo. Oke, mantap. Terus sanak-sanak yang arah ka Batusangkar, jan lupo singgah di Simpang Manunggal. Atau yang di Batusangkar, Padang Panjang bisa ko mah. Ya, singgah ka Manunggal. Cuboan lamang tapai khas Limo Kaum. Limo Kaum. Lamang tapai Mak Cilik, ya. Kami pesan duo, Pak. Duo, Pak. Duo sajo dulu, Pak. Oke, sanak, lamang tapainyo yang asam, duo. Oh, kini ado duo porsi lamang tapai. Terus sebelum makan ko carito lah. Ado. Tadi awak tadi syuting makan tadi, surang tu, dan itu banyak tak tambah. Oh, gitu. Kini giliran bro makan banyak lai. Ini saketek ya? Bia tigo porsi goreng. Beko kan masih ado siap ko trip selanjutnya. Oh iya, nah. Awak kan memang Info Sumbar kan memang pengen makan-makan aja. Ndak ado leh. Oke, sekarang kita review lamang tapai dari Mak Cilik. Mak Cilik. Masaknyo tadi pagi. Tadi pagi. Biasonyo kan urang kalau masak lamang tu kalau lah agak lamo tu kan mangareh di siko yo, Pak. Tapi kok masih lembut. Bukan, itu caro bakanyo, nak, Mak. Oh, caro bakanyo. Oh, bukan karano alah lamo tak latak. Bukan baka, basangai. Basangai. Basangai berarti jarak apinyo di Oh, gitu. Ah, betul. Tapi kok masih lembut, kalau awak, kalau lah kareh tu kurang suko aja. Jadi tergantung mambaka basangainyo ko lamo ndak lamonyo. Agak kurang. Oh, gitu. Mantap. Kadang ado yang buluah tu sampai anguih nyo, Mak. Kok nak sampai anguih dak, Mak, urang. Oh, begitu. Nah, kan baraja jo jadi itu. Iyo, betul lah. Atau sanak Info Sumbar pengen tahu lo kan. Iyo. Jadi kalau nyo mandiang ko, kalau terlalu lamo, makonyo kulik tu ang kareh kadang kayak itu, tapi itu. Tapi kalau diputar taruih, nyo stabilnyo, imbangnyo nak, Mak. Ah, baik itu cara. Wah, mantap. Awak suko yang ujung-ujung ya, Pak? Ndak ujung-ujung bawah kan? Oh, kenyal nak? Ado, Pak. Ah, itu nyo, ah. Balai lo caro maminta. Pakai pantun lo bagai dulu maminta ujung tu. Tapi awak bisa minta setek nak. Iko ko favorit sebenarnya. Kalau di awak yo, kalau awak favorit bana ujung-ujung karena bumbunyo di siko tak ya? Yo, di siko tak. Yang mengelagak tu, yang mendidih dia tu siko tak ujung. Iko kunci yang sebenarnya. Kuncian di siko sebenarnya. Oke, mari kita cuba dulu ya. Kalau beko lanjut ko. Ko kalau yang lamak-lamak tu agak di akhir lah dah. Kalau di awak sih yang lamak ko pertamo aja. Tapi di awak ko lain. Iya, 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 iya. Oke, kita review lamang tapainyo Mak Cilik di Batusangkar. Jalan Sudirman, KM 5 Manunggal. Simpang Manunggal ya? Mangecek je lah, Mon, ah. Baraso ya. Iya, iya, iya. Adik siapa awak naik calas dah? Nek Charles, ya, Nek Charles. Jadi awak Nah, kalau emang ndak suko kalau lamang tu lah kareh doh gitu. Kalau giliran awak, ternyata masih lembut. Lembut, mantap rasanya kan. Jadi manyerapnyo ko lamak lo ka lamangnyo ko kan. Ngecek lah tadi lah duo suok. Oh, itu. Jadi awak lah gitu ah. Lamang dan kuahnyo se lo baru. Cubo kuah lo nak. Cubo lah tadi. Oh, labih ah. Oh, berapa tu? Oh, kan lo makan tadi. Oh ya. Wih. Kayak ayo. Kayak kuah lamang tapai kan? Tapi kalau dari tapai ko rato-rato urang samo se rato-rato. Iya, iya. Pian-pian mirip lah, tapi dari pembuatan lamang ko mungkin kunci. Kunci lamang kunci ko. Sabananyo di lamang ko. Tapi di tapai ko mungkin pian-pian mirip se. Iya, fermentasi situ ya. Lembut sampai ke dalam. Je, jauhkan aja. Kepuak ko. Mantap, mantap, mantap. Lain suoknyo. Mau cubo lamak ni. Eh, tapai ni. Kadang. Padu. Bara saporsi ko, Mak? 8.000, Mak. Kalau ado yang nyo masan sabuluah tu bara? 40 ah. Lah, tapai nyo. Alun. Oh. Tapai 60. Mantap ya. Rekomendasi. Lah, siko cewek atau mano tapai ko? Nak bali nah. Kalau ado anak-anak padusi kini nak suko ko mah, cari nan lain. Ha. Tapi rasonyo suko. Ha. Kalau ndak suko lamang tapai nan ado ni, cari nan lain, nan suko. Awak bariko urang, satiok makan lamak mah. Takana inyo dah awak gitu. Iya, iya. Nah, itu dah. Tapi iyo takana jo, Pak. Inyo lah, mungkin. So, man. Nyo sangajo nyo abian yo, supayo nyo makan ko duluan. Ko ndak ado. Sia nan maminta, sia nan cangok. Iyo kan awak. Awak dulu kan pakai militer. Kalau capek. Boleh dipotong ko, Mak? Nah, awak mancubo. Bialah mangalah awak. Ko dapak yang ujuang ko, yang ko dapak tu. Tapi sembarang lah. Buka se lu. Ini sudah tu, Mak. Ujung-ujung masih ada kebimbangan, Mak, ya. Onde mande. Oh, Mak. Onde. Wah, ikonyo. Ha. Iko part yang paling lamak di lamang. Kapalo lamang. Ya, kapalo lamang. The head of lemang. Ya. Oh, cubo pakai kuah. Awak bagi duo se lah, nak. Atau nak ko nio lo dak? Awak raso ndak? Raso ndak, nak. Ah, nio je. Oh, itu kacau nah, tu nio yo. Oh, nio. Je, je, je. Kayak apo urang, Je? Oi. Ui, kayak urang, Je, Je. Ui. Ah. Lain bunyi. Buruk bunyi. Ini cantik nak. Emang mantap. Ada lawan. Nggak ada obat. Nggak ada obat. Jangan lupo singgah di Lamang Tapai Mak Cilik di Simpang Manunggal, Batusangka, arah ka Padang Panjang. Oke? 8.000 seporsi. Kalau dari Sangka. Kalau dari Sangka. Kalau dari Padang Panjang, arah? Arah Sangka. Sabalun Tugu, Adipura. Adipura. Lamang Tapai Mak Cilik, hargo 8.000 saporsi. Satabuang ko 40.000, tambah tapai yo 20.000. 60.000, ribu, ribu. Ah. 60.000 dia gitu. Lai co doa tadi, men. Lai, men. Mantap, mantap, mantap. Mak, tambah tapai, Mak. Agak beda aura apo ko, Mak? Kau siapa pakai tapainyo, ha? Enggak, ko lah. Tapai namonyo ko doh. Iya. Ko lamang. Lamang ko kasa tanang. Ba tu. Lamang dang. Lemang lah, ini lemang. Lemang lah. Lemang. Tapi lemang ko aslinyo dari Perancis sebenarnyo. Sirkuit Le Mans. Lemang. Ado cak lain penyakit melemang. Oke, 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 naik. Ndak lucu doh, ndak lucu doh, garing. Dulu, cubo jelaskan. Badannyo malemang aja. Atau? Maramang. Tadi ado yang punyo alasan, nyo lah kanyang. Nyo lah kanyang makan nasi apo? Apo, randang baluik. Randang baluik. Lah kanyang ya? Ya. Ha, oke. Emang mau anak ko. Dan iko ko recommended bana. Nah, ndak ado lai. Di Padang mungkin maha ko. Mak, cubo buka di Padang, Mak. Mungkin awak langganan tiok hari. Yo, cubo buka cabang Padang, Mak. Enggak ada, Mak. Ya. Mudah-mudahan kami doakan nambah takadan, Mak. Diperbanyak tu, kira urang buka di Padang ini, kan? Iya. Indak takadan. Oh, indak takadan. Iya sih. Mana seorang mungkin tak? Oh, baitu. Aduh, karyawan baru, Mak. Kau tu karajo, Mak, ke main kau? Kalau untuk sehari tu bara abih, bara batuang? Kini ko 10. Manurun, Mak, dari sebelumnya. Kalau sebelumnya, sebelum pandemi ko? Sampai 20 batuang. Sebelum pandemi, ko laku saharinyo 20 tabuang ko. Batuang? Batuang. Iya. Di tabuang tu. Tabuang namo. Buluah, buluah. Punyo batuang. Buluah palamang tu lah. Ko yang buluah palamang ko. Ya. 20 batang buluah, 20 tabuang, kabuang. Pas pandemi ko nak sampai 10 ya, Pak? Iya, 10. 10 lah paling banyak lah ya, Pak. Jadi untuk pandemi tolong lah pai lai. Ya, kami lah panek lah, Mak. Kami lah panek lah. Kayak masker ko lah sasan ko, Mak. Ya. Ah, itu masalahnyo. Iyolah. Jadi, oh, gitu. Jadi kendalanya adalah biasanya pelanggan Mak Cilik ko urang-urang dari luar kota, dari luar Batusangkar. Tapi dek karano pandemi, tatahan mungkin dek PPKM, PPKM level padeh bara gitu. Iya. Ndak bisa urang kamari bakunjuang makan lamang tapai Mak Cilik ko doh. Dek teruntuk Mas Corona, tolonglah pergi ya. Lah, ambo lanjuik makan lah. Jelaskan lah, ambo ya. Gitu. Ya, kalau untuk urang Mukaum sendiri tu nyo lah pasai lo. Ya lah biaso ya. Tu je, jadi wisatawan lah menurun lo gitu kan. Urang bakunjuang mungkin ka Pagaruyuang, ya, kama tu lah bakurang. Jadi tu untuk yang mambali kuliner-kuliner khas, UMKM ko tu lah bakurang lo gitu. Karena Batusangkar tadi kan, Batusangkar ko memang wisatanya budaya ya, Ya. Budaya sejarah tentang Minangkabau ya. Tapi kulinernya boleh, sangat boleh sekali dicoba untuk para wisatawan yang berkunjung ke Sumatera Barat, tepatnya ke Batusangkar. Ya. Boh, boh, sik, boh. Berang apa? Berang adek, boh. Abang diet, diet tapi makan banyak, yo, yo. Tu. Oh, masih kena berang dak, Dek? Nyo nantang lah bini, ya. Jadi awak ko dirandahkan sajo itu. Dak ado marandahkan tu. Awak sih maninggi. Ya. Oke, sana. Oke. Kito nio mambayia dulu. Iya. Ya, tadi untuk harago lah awak sabuikan. 8.000 sapiria. Ya, lokasi lah awak sabuikan. Ya, Jalan Samudra, KM 5, ya, Simpang Manunggal. Simpang Manunggal. Lamang khas Limo Kaum. Ya. Oke. Biasonyo lamang tapai ko, ikonyo itam, kulit sapuluik itam. Dah macam-macam. Ado sapuluik itam dicampua pisang. Ah, ya. Macam-macam. Ado sapuluik putiah. Macam-macam lah. Jadi, tapi itu memang khas Sumatera Barat, di tampek Mak Cilik emang khas yang sapuluik putiah. Sapuluik putiah, ya. Limo Kaumnyo. Karena Limo Kaum tu ciri khasnyo dengan sapuluik putiah. Iya, iya, iya. Tu. Nah, sanak kalau nio masan jenis lainnyo atau yang sapuluik itam bisa juo ka Mak Cilik. Iya, nomornyo ado di siko, ah. Ado nomor yang 08, ah. Lah, kito siapo nio lanjut ka perberhentian selanjutnya? Iyo, Kawah Daun mungkin ya, awak ndak minum. Insya Allah. Naik kuit ado. Awak mungkin. Caliak sana yo. Mungkin. Oke. Sekian dulu dari kami. Review tentang lamang tapai Mak Cilik. Pokoknya di siko recommended bana. Oh, kalau awak magi nilai 8,8. Awak 9 deh, Pak. Beda saketek. Beda saketek, tapi malam, Mak. Ya, kalau 10, 10 kok itu tu, ya, samo yo Tuhan mungkin. Ah, iya. Oke, sekian dulu dari kami. Sampai jumpa di Kuliner Minang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Dadah, Je. Kita review lamang tapai dari Mak Cilik. Khas Batusangkar.